into inyanisekileyo ukuba uThixo ukhona kule ndawo. What I'm sure about ukuthi uThixo eyona nto eyinyaniso ukuthi nje uThixo ukhona kule ndawo. Nokuba ubudawutha obungekafiki kule ntaba uzokuqinisekisa uThixo ukhona kule ndawo. And uThixo has come to meet you. Ndiyakuthembisa kule mizuzu embalwa nayo apha uzoyingqina nayo le nto ndiyithethayo, into yoba ukuza kwakho apha akulokwalize. You have not wasted your time. Uze endaweni ekuyiyo futhi uzodibana naye uThixo awuhlangule umoya wakho. Andiyithethi le nto kuba ndiva abashumeli beyithetha, ndiyayazi le nto ndiyithethayo, ndisho ngayo. Akake abahlanganisi abantu endaweni ebahlanganisela ilizwe, akakayenzi kwayena uThixo loo nto leyo. uThixo akanaxesha lokudlala nabantu uThixo. God is a serious man, akanaxesha lokudlala nabantu, ahlanganisa abantu ukuze baphinde bahambe bengadibananga naye. Therefore, get up your loins, be ready. You will meet God now. Iqinisekile awuthi manje ndive nto le nto ndikuxelayo, ikhole uma ndiyithetha. Your life will never be the same again. Impilo yakho soze iphinde ifane nakuqala. Umuntu ongekho apha entabeni akayofana nawe nozileyo. Therefore ngalamazwi bhotani apha emalanga. My friend and brother Bishop Makwa, makasifihlele wena. Makakugcina uThixo mfo. Akhulu. Akugcina uThixo. You are such a blessing to us and to this generation. And ndikuthembisile uba mna nje uqalile nje mina ndinawe, andijiki nangoku ndisenawe namhlanje, ndiyayiphinda nawe. Yes. Mandirhafe uqala iswaphi machine iphi awuthi ikhadi lami elimnyama. Qho xa ndilapha ndizorhafa ndicele undiyele elimnyama, because enye into esingazibani ingxaki yayo apha imali. Mandiyiphinde le nto apha entabeni, enye into esingazibana ngxaki nazo zongxaki esinazo ingxaki yemali. Uthe uBishop ke apha saphela imnyama uzapha ngakumsisa, thatha nje ikhadi elimnyama kumedem. Amakhadi amalanga ya akekho ya elimnyama kakhulu ukudlula vayo. Asirhafele ofana uba 2000 sibona uba senze njani. Liyathetha oyithepise amakhadi am maninzana ngoba ndive ndibhideke uba yeyiphi le nto andibuthephile. Iphini ke ngoku ilapha kule fowuni ke ngoku madoda. Okanye andicela uJoseph wena athumele iphini. Okanye khawuzela le fowuni le sizama ukujonga iphini. Izoyijikisa irayithi ngale ndlela oyibeke ngayo. Ningesaba bazali bam, ningabi nangxaki. Into enye into uSathane esingazuba naye apha, uSathane wemali. Okay, ake sendiyitholile loo ndiyihlaba. uSathane yamxosha. Ngoba le ndiyenza into, I'm driving some spirits out of our place. Yabona, asijonga. Natso ke soze
Ibounce yeah. Ayisafota qhubeka nokufota kwakho emntwana. Ukhona umuntu othe apha. Another thing that makes him move so serious ngayindawo. Lento ngabinamali, umoya wepoverty. Umoya wenhlupheko uzenza into eziserious zingathi azikho serious. Into eserious kangaka. uSathana yenza to thwart it. It will not happen while we breathe. Alamazwi bhuti intaba iyahamba. Njengoba nginyuka apha ingathi beningalila konikhupha kapha phezulu, I felt like crying. Ukuthi senento enkulu kangaka Eastern Cape madoda. uThixo uzoba phakathi kwethu. Ongathi besingena Thixo ngaphambili. Because i-province yethu iya-undermineka. But ke sikhona uzoyenza uba hlukana no-undermine le province. Le province le izele inkokheli, le province le iproduce into ezininzi. Therefore, we will play our part as religious leaders or men of and women of God. Asizuyincenga le. Niyabona le nto lentaba iyaqhubeka. Because baninzi abantu sesiqhubi Eastern Cape lisango elikhulu gqithi. Eastern Cape it's a very big gate. Ngoku ke abalindi bayo sithi sizokwenza sure uba eli gate lilindeke kakuhle ngemihla kuphela kwethu. Iyawulahlwa ngo decision yabanye ke abazemveni kwethu. Kodwa thina no Bishop Magwa sizokwenza sure ukuba ngemihla yethu eli gate linakiwe for the salvation of many souls, for the dignity of the name of God. KwelamaXhosa zawubuya izizwe, ziyawubuya inhlanga zazi uThixo walentaba unguThixo ophilayo, uThixo osemaXhoseni phansi egompo, uThixo usawula Thixo wakudala oyihamba namadoda. Kodwa thina kuminwele ebantwini because uThixo walentaba uyaphila. We will make sure then abalandelayo bodlala ngayobona hayi thina, as long as we breathe we are going to make sure ukuba God is respected. Zingangahlonishwa ezinye izinto kodwa uThixo wethu kufuneka kwaziwe ukuba ungulofanelwe kuhlonitshwa, ungulofanelwe kubongwa, ungulofanelwe utuswa, phakanyiswe, onke amadolo aguqe kuye, zonke ilwimi sivume uba uThixo lo uyaphila and ungumvuzi wabo bonke abamfunayo bekholwa. Bonke abeza kuye behluphekile, abaphindi bemke besahluphekile, bonke abazabe gula, abaphindi mva besahamba nezifo zabo, bonke abazabe xakekile beze bethwele bexakathile, asebephinda bahamba bememelela behlobadloba njengamathole ekhululwe esibayeni sonina, ebona nina bahlobadlobe bemphakamisa bathi kulo Thixo omkhulu oyikazi izizwe zonke makube khona udumo, makube khona imbeko, makube khona inhlonipho. Untshu Thixo wethu, untshu simakade, untshu sonini nanini, untshu Zulu lesabekayo, untshu nini mandla wonke. Kai sinothixo, kai sinothixo omkhulu oyikwazi izizwe mazigothwe intshaba zabakhonzi bakasomandla phambi kobuso bakhe, bazoyiswe asoyika intshaba thina kodwa siyophephela ngaye. Usisihlangu ulikhakha, hayibo phakamani masango nimamkele kubalina lo ovela Botsere kwelase-Edoni, iingubo zakhe zimanaphanapha ligazi. Uya kaloku lo ohambe esilwiphi zabantwana bakhe nabakhonzi bakhe. Untshu Thixo, untshu nasemalanga, untshu nasemaXhoseni. Balibakwe igama loThixo wethu, balibakwe igama lomdala wezintsuku. Ube khona, ukhona, usekuba khona. Balina ke ongavala umlomo wakhe athule
phambi kwabuso bakhe. Hayi thina siyovula awethu umlomo sithi makabongwe usonini nanini, makabongwe umdala wensuku, makabongwe lowo owafa waphinde wavuka wakoyisa ukufa. Kufake luphula mfila lakho adesi aphina amandla wakhe. Nansi indoda ime phezu kwengcwaba ibonisa ukufa kunamandla. Yanongubo endiyembathayo yakhakhalam, yakhakhalami. Yanongubo endiyembathayo yakhakhalami. Yanongubo endiyembathayo yakhakhalami. Umzuzu mnye akumnika udumo. Umzuzu mnye yabafana wethu dlalani nezinto nidlalayo. We don't have time. We don't have time to play. Go to praise God. It is time. Uphakamisa yena. This is time. Asinali ixesha lokudlala amangqalutye. Go to lift him up, to glorify him, to praise. Uphakamisa lowo fanelwe. Uphakanyiso fanelwe. Ubongo fanelwe. Imbeko. Umzuzu nje, umzuzu nje. Hey! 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 Umzuzu nje. Zuzunje bafowethu, zuzunje odadewethu. Let's glorify him. Let's praise him. Let's glorify Zuzunje. Let's charge the atmosphere because something powerful, something great, something amazing is happening in the Xhosa land. South Africa, we charge you from here. Siyakuthofa sibala zintaba. Yakotai Kabala Kasha Belando Matoto Bilakoko Padiaso Biravada Palanda Bilataya Pakokoya Bisanda Papataya Siloya Hilako Belalapa Papala Mashi. Yeah. Zuzumnyanche. For the last time, let's climb with the levels of the spirit. Let's climb the levels. Ikatoto, Melepete, Shikapapaya, Shikeda, Pikatakava, Pilatora, Pilakasia, Dipandolaya. Ingubo yesimanga, ingubo yesimangaliso, kubani nalo ofela khona ebhotsere kuba sakha simhlophanga nje sibomfu
ligazi kuyaliwa. Mefe, Piloda, Pikata, Zilaya, Zilabia, Matoya, Ziloika, Fatoikapa, Piloda Fia, Ziatapa, Zilafia, Haya, Piloda Mai Kapai. Bayete, Ikapai, Bayete, Magahlala ndaweni yakhe, magazinze ebukumkanini bakhe, ebunintsini bamandla wakhe. Vakha. Injalo makanikezwe idinaje. Give him some praise. Give him a bucket of praise. Mandlalelani idini onwabo umnikazi walo ibandla. Mnikazi, singabantu bomntu, sinomnikazi wethu, makahlale endaweni yakhe, and every tongue must confess that he is our Lord and Savior. Zonke ilwimi mazivume, fanelwe. Emntanami le derhle ngayo phansi andiyiboni nawe. You must capture this moment. Stand up. Capture every moment. Capture. This will iyawufunela kwi-history yencwadi kubhalwe uba bathi akusekho Thixo bakubuyisele emva bathi ngemihla yomakwa nohlengana 2026 awubuka apha mntana, awubuka apha mntana, khai awubuka apha mntana. Asithethi ngaye nje ezincwadini, hayi sahamba naye. We saw him practically in our lives. Sithetha sikubonileyo, sithetha sikuvileyo, singqina sikuvambileyo ngezethu izandla. God is real. Hlahla phansi, hlahla phansi. Akankomo yomthongwe akakhonyelwa, uyasikhonyela. He's here. Akhonyela.
Hey! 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 I have a message for the church. Isaiah 3 from verse 8 to 10. Other verses I will just quote them. We pray and we go. Isaiah 3 verses 8. Please read. Bishop Mark avela funde kuleyo. Nika the microphone Bishop avela funde Isaiah 3 from verse 8 to 10. Ayikho microphone ekho. Isaiah 3 from verse 8 to 10. For Jerusalem has stumbled and Judah has fallen because they have spoken and acted against the Lord. Look, bazalwane bami, indaba ezimbi ezi. Indaba ezimbi kakhulu ezi. This is a very bad message. Le message ithi uJuda uqhubekile. IJerusalem nayo is fumbling. Kuba ababantu balahle uThixo. Look, this is a very bad message. Bakuthi abantu they have rejected God. Kuba abantu aba bengamelanga into yokuThixo bamxhasa. Imvisa ubuhlungu somandla into yokubona abantu bakhe bemlahla. Any Christian ever kamandi mayibona abantu abalahla uThixo usho ukuthi akabe nguye umzalwane. Xa abantu beqhubeka besiwa wena umzalwane onwabe. Uhlobo labantu oluhleli kule ndawo lona uhlobo labantu abavuyela ukulimala kwabantu. Akulona uhlobo oluvumela ukuqhubeka kwabefundisi. Akulona uhlobo oluvumela ukonakala kwabantu bendawo. That is why namhlanje kuthiwa uJuda kubekile. IJerusalem, you have to understand ukuthi Jerusalem and Judah ngokwe-theology nangokwe-history babona abantu aba babemhlonipha uSomandla kakhulu. Xa kuthiwa kuphoxeke bona kuqhubeke bona bafamblisha inoba inhliziyo kaThixo inoba injani. Hlungu obumangalisayo. These are bad news. These are what?
I must also say, njengoba sihlela apha nje, ininzi into embi esiyivayo eqhubekayo elizweni lethu. Nakuleni igompo, nakuleni East London, many bad things. Zindaba ezimbi. Zindaba ezinjani. And abantu xa bemkile kusomandla kuhlukumezeka iifamilies zabo, kuhlukumezeka ii-colleagues, kuhlukumezeka wonke umuntu abamthandayo because bamshiyile abantu uThixo. These are serious bad news. These are what? Bad news. Sithetha ngamaphara, sithetha ngodivorces, sithetha ngokulwa, GBV, sithetha ngayo yonke into engcolile, sithetha ngecorruption. Bekukhona isopha kona ngoku. Abanye bethu they don't even have hope nakulo sopha ngoba yazi ukuthi it is just stories upon stories, spending millions upon millions for nothing. Lizwe lethu libolile kubi. Bantu, they are rejected God. Uvula indaba ngamazwi amabi. Mamele watch TV, it's bad news. Vula Facebook, it's bad news. Bani wehlwana bani wabulala bani. Utata othile ufunyene ezihengile nabantwana bakhe behliswe ipoison. Amadoda ayazibulala, abantu bayadubulana. Thando alusekho because people have stumbled. Kubi bafowethu. Omnye ugqiba isikolo uhlala 5 years akasebenzi. And I was just looking at the statistics about percentages of poverty and unemployment. Northwest yamba phambili kulandela iMpumalanga, kulandela Eastern Cape. Cape Town is much better. I think nasilapha ko 50.0 or 50 to 59 ilento poverty unemployment rate yethu. Kodwa singabe sithathu ngendlela esiphuwa ngayo. Abantu bafundile, youth ininzi kakhulu efundileyo. Kubi bafowethu ayithola imisebenzi. Corruption is come. I was just checking now futhi statistics is unemployment in South Africa yonke. The last time we checked we were around 7.8 million unemployed South Africans. Fakwa nabantu abasebe give up ufuna imisebenzi siya ku 12 million. Abantu sebe give up kwa ufuna imisebenzi. Xa kwengezwe nelo nani sikupha ko 12 million. Unemployment in the youth ngabantu abantu baninzi. I-anger ekhona, i-violence ekhona yenziwa yona inhlupheko le. Kubi bafethu izindaba ezimbi. Judah has stumbled, Jerusalem has stumbled there because they have rejected God. Yes. For Jerusalem has stumbled and Judah has fallen because they have spoken and acted against the Lord. Bathatheka kubi kwalento ababathetheka kubi ngosomandla yona bazisala yonke lento. We are not even happy when we see people insulting God. We are grieved because we know what is going to follow. Abantu abathuka usomandla kuyaliwa bafethu. I'm not trying to be political, whatever. Whatever that recognizes God in South Africa is like siyayipusha. Yeah, yonke into engathi ihlonipha uThixo namazwe angathi ahlonipha usomandla asivani nawo, sifuna la epolytheism. Sifuna lamazwe adibanisa bonke ukuthi kwabaninzi kube imix masala yenkolo. Sifuna kodwa inkolo ezomisa uYesu asidibani nayo. We even shout even the countries that just as sizithuke. We must just pray for them. We are insulting them. I'm not trying to be politically correct. I'm a minister. Sifuna wonke amazwe athi uYesu akayiwi inkosi. Thixo kanguthixo wedwa khona nabanye othi. It's bad news. Kubeka dad. The look on their faces testifies against them. Ubuso babo uyabathengisa. Abantu abangamfuni somandla abasebe pretender khona abaphushulu kakhona. Nasemicimbini emikhulu uveka aphushuka umuntu bencimba ulikholo athethe into ephumekendeke. Ezonyela usomandla even in gatherings abantu bayaziveza, abantu babene image ongathi bayamoya kusomandla ngoku bayaziveza ubuso babo is selling them. They have rejected God. Uvumuntu emveni kwekhola befundisi bami ethethe into ongayazi uyive. Unyuka ubala umzimba xa umamele le nthetha ngolomfundisi ngoba Nkosi yami kazi bayintoni le. And we know out of this insult, on these insults something is coming and it's not good. Wonke abathuka uThixo, the wrath of God comes upon them. Kubeka dad. Like Sodom, they flaunt their sin. They do not conceal it. Woe to them
Bazalwane bami kuthiwa isono sabo, they don't conceal it, but they flaunt it. Izono bazidla abantu ukubonisa ngathi bazidla semaXhosa lithi uyitya inyama uthi uyitshile lenhloko. Bazidla izona safihla nokufihlwa, they just to a point ukuthi mawubukela amanye amanyala ungathi ngicela ningazalwanga because abantu benza izono. Akusezo zono lento ibizwa ngoba abomination. Isikizi. Benza amasikizi amanzima. And all these things are bringing curses and the wrath of God upon abantu. uJuda naye kuthiwa akafihli nokufihla izono zakho usithe busweni bukaSomandla. Izono andazi bazana noba ubasendile ko 15 ngoko age. Kodwa ezinye izono esibona namhlanje ngathi zazingekho ngaphambili. Yazi le nhlobo yezono edliwa namhlanje ukuthi nithi msesisono lento zemanje kodwa abantu they feel like bayazonwabisa by filth, eating filth. Onwabile abantu emanyaleni. Bahleli kamande ungcoleni, ekuboleni. Bahleli kamande. Even the church is painted by the same brush because we have some individuals even in the church. Abantu bucimba bane form of godliness kodwa badeny amandla wakhe. Unzima bafowethu kubi ezindaba ndisazi indaba ezimbi. Bona abantu abadala bathi hey inkosi mayindithathe nikaboni amanyala enzakalayo. Kubi bafowethu. Kubi ngendlela engumangaliso. Ukubulala umuntu nokubulala inkukhu ungcono ubulala umuntu nokubulala inkukhu. Inkukhu sezibhetela umuntu iqhwi kancinci because it's so easy ukubulala abantu. Khala abantwana zonke indawo. I watched a certain clip on Facebook. Umntwana ngathi wenziwe umkhovu. Ama social workers ngelendlela bathi lo mntwana kutheni umntwana evalo lendlela. Umntwana ngathi ngumkhovu. Umdaka umntwana uyahuquluza phansi. Uyabuza lo muntu we social worker, "Yeah mama, why nigcina umntwana endlini?" Uthi umyeni wakhe, "Dala nimxelela umntwana maka expose axelela ama social workers nomntwana onje apha endlini." Umama kamzalayo is not even worried lo mntwana makabhuquza abe nje endlini. What type of sickness is this? Ngamanyala ntoni le? Uthi hayi bamenza umkhovu umntwana. Umntwana uthunywa yonke into, umntwana uhamba ngempundu wenza into umdaka kahlanjwa. Unina mzalayo. Amanyala amile endaweni engcwele. They are flaunting their sin. And then some we press up as indaba ezimbi ezithetha ngazo. That we are hearing every day. Kubeka. For they have brought disaster on themselves. Indaba yenzileyo bazise i-disaster. Ngesixhosa ayintoni i-disaster. Bazise inhlekele. Oh, inhlekele esizibonayo bazalwane bami kunzima. Even some accidents siziqhele kodwa yabona leni accident hayi lento ayinhlekele. Babe sekuthela umuntu engasasabhubhe ngalendlela. Atyakatyeka umuntu njengomunye umuntu oshayise umuntu aphela isikisiki. Washayisa umama okhulelweyo na 4 months. Washayisa wamhuqa wafuna kangcwatya ngaswamoshal because bengasabonakala. Khona apha elalini lapho nisuka khona apha edolobheni isikisi. Uma what type of accidents are these? Hlekele. Sono sikhuphukile and the wrath of God is upon people. These are very bad news. These are what? Very bad news. These are very bad news. Kubeka Bishop. Tell the righteous that it will go well for them. For they will eat. Yithi kumalungisa kuyakulunga kuwo ngokuba isikhamo sezenzo zawo uyakusidla. Phinda ngesilungu. Tell the righteous that it will go well for them, for they will eat the fruit of their labor. Efuna ngesixhosa. Yithi kumalungisa kuyakulunga kuwo ngokuba isikhamo sezenzo zawo ayakusidla. Funda ngesilungu. Tell the righteous that it will go well for them, for they will eat the fruit of their labor. Funda ngesixhosa. Yithi kumalungisa kuyakulunga kuwo
ngokuba isiqhamo sezenzo zawo ayakusidla. Funda ngesilungu. Tell the righteous that it will go well for them, for they will eat the fruit of their labor. For the last time ngesixhosa. Yithi Kubalungisa. kubalungisa kuyakulunga kuwo. ngokuba isiqhamo Ngokuba isiqhamo sawo sesenzo sawo ayakusidla. Indaba zimbi bafowethu. Kodwa nanku umprofeti namhlanje bala. Uthi mandithi hayi kumntu wonke. Hayi kumntu wonke. Kodwa kumalungisa ndizotsho kuza kulunga kuni. It will be well with you. And now sidle isiqhamo sezenzo zenu. Oh bafowethu kubi indaba zimbi kumdaka phansi. Namalungisa ngathi ayadawutha ngoku. Namalungisa mayijonga imeko ezi kumnyama. Ingathi usamandla kasaphili. But I am a prophet tonight. I'm sent by heaven. Ukuzoniqinisekisa malungisa. Malungisa. Kuzawulunga. Kuzawulunga. Nokuba kumanyekenyeke isilandani. Noba kumanyekenyeke eKapa. Noba kumanyekenyeke eGoli. Kodwa umyalezo mnye. Emveni kwezivesi zininzi zimbi khona ivesi enye yithi kumalungisa kuzawulunga. You must be a righteous man ukubamba lo myalezo. Uba wena wenza ukulunga namhlanje naku umyalezo wakho kuzawulunga. In the midst of the disaster, kodwa malungisa nanku umyalezo kuzolunga. Kanye kule unemployment yes 7.8%, 12 million unemployment. Nanku umyalezo malungisa kuzolunga kulo government omanapha malungisa ningoyiki. Nanku umyalezo ovele entshonini yasezulwini kuzawulunga. Kule corruption kuthatha imali zabantwana benu, kuthatha imali zemizi yenu. Nanku umyalezo malungisa kuzolunga. Othi mthathe nabefundisi. Yabefundisi. Ngendlela kunzima ngayo. I5 years ngoku. Ibandla lisena 15 members. Kuba kunzima. Abantu they are scratching. Bahamba mhla kwasa because ingathi usomandla kathandazeki. Yamfundisi wami qhubeka nevesi. Uthi usomandla kumalungiswa. Kuzolunga. Out of the 20 people, out of the 15 people, kukhona isandla, kukhona isithembiso esithi kuzolunga. And wena uyodla isiqhamo of your labor. Yes. Isiqhamo sobuhle bakho, isiqhamo sokulunga kwakho uzosidla. Awuyi emangcwabeni kangashumayela. Asiye emangcwabeni singekadli isiqhamo sobulungisa. Sime phambi kwamanyala kodwa singawenzi. Sihlali phambi kokungcola kodwa singcoliseki ngenxa basithemba usomandla. Ngoku ke we shall not die. Asiye emangcwabeni singekadli isiqhamo sobuhle bethu.
ndimila apha uyazi noba kuthiwa ukho umsebenzi kodwa ndivusa amandla ethi kuzolunga mina ngithi kuyakwazi ungabikho umsebenzi kodwa imali ibe khona kuyakwazi bangabikho umuntu usebenzayo kodwa utyiwe ekhaya kuyakwazi ngabikho umuntu ushumala kakhulu kodwa ibandla likhule kuyakwazi ukuthi uphelelwe ngamandla kuthiwe makube khona umuntu okuphakamisayo wena ungasaphakanyisi ungasakwazi nokuphakamisa izandla kubiza uAaron Aaron phakamisa izandla zalo ojafileyo kuyakwazeka uba kwenzeka into engenzeki kubantu malungisa ndizotsho kuzolunga. Tell Jongang, this is a command. Baxelele. Sana nifundekela nge-unemployment rate that you see. So ndibuza uba mrefu le nto isebenza kanjani? Nam ndithunyiwe. Ndizonixelela nami into endiyivileyo. Out of the problems that you're facing, things are still going to be fine. Out of the depression that you're going through, things are still going to be fine. Out of the unemployment that you're facing, I'm not denying the fact that 12 million is not working. You have your diploma, you have your degree, but I have a message. Out of your 15 people, 10 of them are not working. 5 of them are holy mali kam. Building. Tell them, kuzolunga. Lentaba le asiyakhi ngamandla wethu. Lentaba le vision le asizuyiphusha ngamandla wethu. Kodwa sibheke phezulu. Babheka phezulu. Basuke bakhanya ubuso babo and abazange baba nezinhloni. I'm here to tell you kuzolunga. Tell them. Ongathi somandla babantu abaworried. But sometimes ezinye ingxaki zipressa ude nangokholo bomba itheni ngathi inyanjele. Jongani basani bathi eyethu ireality akuyiyo le yelizwe. That is why sikholwa. Eyethu inyani ayikho politically correct. Ayethu ayikho factual into. Thina sinazi facts bafowethu. Asinazi facts. Sihamba nenyani. Yile nto nathi bavele baxelele. The peculiar nation baxelele. Tell the righteous. Xelela abantu bakhethekileyo. Bathu bakhethekileyo. Xelela abantu bakhethekileyo. Ngoba thina sisizwe siyinqobo. Sisizwe sikaSomandla. Sisizwe phakathi kwesinye isizwe. Hayi, we are the nation within the nation. We decide not to participate. Kule nyakanyaka yenzekela isweni lethu. Ngoba thina singabantu abakhethiweyo. Sisizwe sikaSomandla. Nama ndizanga kumuntu wonke. Ndizothi nje kumalungisa kuzolunga. Tell them baxelele. And you will eat the fruit of your righteousness. Ishekelwe sipoint ezimbini sithandaze. Ijongeni basalani ba. Asiyi enyokeni. Mandiphi. Thina siyi ezinyokeni. Nokuba imeko iyamekuza. Sizomlinda. Sizohlala simlinde. Ade la mamillion afana beze eze ngendlela kuyiyo. Asiyi izilwanini thina. Asizuthwalela abandla. Asizuthwalela business. Asizuthwalela career. Sizomlinda. Tell the righteous, it shall be well with you. Asizulala na boss.
uvuza mathe uboss anabe. Simlindi. I'm here to tell you, kuzolunga. And when God changes your life, uyabona uba lo hamba nosoma. Asilali nomama ba rich ecaweni ukuthenga ispeaker. Mama, uba ukwazi ukusithenga ispeaker singedlulanga ngapha siyeke. Masishaya izandla sihleli kuye. Masibethe izandla sigide kakade phanga phambili. Oh tata bethu no mama bethu babetshaya izandla begida ehle umnikazi webandla. Uma ufuna ngithenga izipikha ezininzi ngamanyala hamba sizomlinda. Tell the righteous baxelele kuzolunga. Nyamezela apha umgido lo. Nyamezela umgido lo. Ngona ikhala apha ngaphakathi keyboard noba ivakale ezindlebeni. Khwekhwa khona khwekhwa ngongakhali into ikhathamako shayi. Khwekhwa apha ngaphakathi simlinde usomandla. Hayi kaloku yena akakhohlakalanga ukulibala imisebenzi yenu. God is not wicked to forget your work and your love towards him. Hayi akangosatan. Yonke into yenzela usomandla uzawudla isiqhamo sakhe. Sichwekhwa ngoengakhali. Simlindi. Hayi simlindi. Kodwa ke ndikhuthaza abantu abancinci. Ngexesha kuzozuba usika uhlala emkhukhwini. Akuthi ngibulale namuntu. Ukuthola uRDP. Hlala apha emkhukhwini. Iqabaza liwe ebusweni. Umbheke lo. Nkosi yami, I will not change my righteousness for nothing. Kubani obethenda uphuma emkhukhwini yeRDP? Awuyo usomandla sehlanganisa into zakhe. Ungaphuma straight emkhukhwini yakwimenshi. Mlinde xa sesihlanganisile usomandla into zakhe. Uphuma estratweni ubheke kwimenshi. Umakhaya Mandala. Xa uyova sehlanza into zakho uthi kuhamba ngenyawo uvela uthenga le moto ongayithola ilicense andiphinde. Xa uyomntu usomandla seqalisa ukudlisa iziqhamo zakho ungathola imoto before ilicense. Ufundiselwe ukuqhuba emotweni yakho. Buza bonke abefundi abamandla amakhulu bake banamabandla amancinci. Mabakubonisa ifoto zabe khonzele sitting room. Ngoba yonke into eqala phezulu irongo. Abahumsha kahle bathi ingcwaba lodwa eliqala phezulu ibheke ezantsi. Kodwa yonke into ephumela iqala phansi ibheke phezulu. Tell the righteous. La kumyalazo mawukho mnintsana. Thiye nje lento namhlanje banizonixelela abalungisi. Uzolunga. Sizojika izinto. Hara ditsiyetsi, hara mahlomo. Ritsepile yena. Phakathi kwengxaki, phakathi kwinqwaleko sithembe yena. Sithembe yena. It will come next year. We won't be in this level. And then khuthaza. And then motivate. Ndiyanixelela. Usomandla akadlali mangaluke nabantu. Akathi hi ngamalungisi. Uphumela zoshushu. Xelela nje lamalungisa. Uba kuzolunga kuwe.
emva kwayo yonke le nto waxelela uyazomandla uyandimandisa uThixo akaqala ayilungise phambi kwakhupha umyalezo mandishumayele akaqali kuyilungisa uqala engakhupha umyalezo akahambi ngaphandle kwezwi lakhe basekhona abantu mandishumayele noba bayi-20 abantu vele ndihambe kube kahle uqala athethe uqala utsho yena uthi inhlekele uthi inhlekele kodwa wena ngoba xelele phaya enhlekeleni likhupha ilizwi uqala ukuba hayi lento bayibona bangayiwari kakhulu ngayo. What they see, they must not worry about it. They must keep my word. Baxelele nje uzolunga awukakalungi ma awukakalungi baxelele uzolunga. Tell them, simisele ntente namhlanje we are here to tell you. uzolunga mama uzolunga dada uzolunga mfowethu uzolunga dadewethu uzolunga mntanami le ndisho ngayo. I wouldn't come obe ndingathunywanga bendingandize obe ndingathunywanga ndizothi nje kuwe kuzolunga endiliphumile nje izwi nasi izenzo zakhe sikhwanqisiwe sizenzo zakhe sisemangele sizenzo zakhe. If the word can come out, power can be displayed. lathetha ilizwi libambeni linqageni ngokholo ndiyathandaza libambeni ngokholo nali liphumile libambeni ngokholo nali ilizwi liphumile favor libambeni ngokholo ngoba uyathi uphela unyaka le ilizwi liyawujika libe nyama ilizwi liyawujika libe nyama before the end of this year. Le nto ndiyikholelwayo lilizwi izawujika ibe inyama yonke into ayinyama usho ukuthi iyabambeka bambeni ngokholo. If you can catch it, if you can catch it, if you can catch it, you can have it physically. Liphumile nje alibuyeli alibuyeli kuye lingawenzanga umsebenzi elikhuphile nje. It will not go back to him having not achieved. Let them baliyenze. Nkosikazi masigoduke uSara wabamba ukusho noba isibeleko sakhe sasesibolile kodwa uSara wathi batsho nje wanqakula. Masithandaze masihambeni bafethu masihambeni bafethu masihambeni yavala ngoko masihambeni bafethu sizocela abantu bentaba bengabantu abangekho ordinary kodwa bengabantu abakholwayo uSomandla bangithandazayo aseyithethe kanje we believe aseyithethe kanje siyakholwa aseyithethe kanje siyakholwa aseyithethe kanje siyabamba ngoba yonke uSomandla into akwayenza wayithetha kuqala kwakusenyanyeni umhlaba umanyekenyeke. The Holy Ghost was hovering upon the surface. Kwakumnyama, it was void, it was now, it was a chaos. But we're out of the darkness. uSomandla wathetha wathi leve be light. Mabekhona ukhanya ebazalwane bami ithi ibhayibhile yami ayigqiba ukuthetha naku khanya ba kwavela ukukhanya. Brothers and sisters, don't concentrate on the situation, kodwa concentrate ekuthetheni kwakhe. Ningabe sabheka omanyekenyekele empilo yakho, ningabe lisabheka amahliphi la obomi bakho, ningabe sabheka amahliphi la efamily yenu, ningabe sabheka amanyala nenkithakalo emitshatweni yenu. Nakwethetha, tell the righteous, tell the righteous, bamba ukusho ulizwi uzabanyama ahambahambe phakathi kwabantu. Your light has come, your favor has come, your breakthrough has come,
Your time of power has come. The time of authority has come. Zalunga izinto. Zalunga izinto. Zalunga izinto. Zalunga izinto. Siyakholwa. Things are changing. Do. La perfect. Ay, la nto ethi do. La nto ethi. Le nto ethi do. Ithetha isingqi. Sempilo yakho siyatshintsha. Isingqi sempilo yakho after this message, it is going to change. The rhythm of your life after this message is going to change. After this message from God, the rhythm everything harmonize. The rhythm of your family is taking another shape. The rhythm of your business is taking another shape. The rhythm of your life is taking another shape. The rhythm of your prayer life is taking another shape. The rhythm of your church is taking another shape. The rhythm of your career is taking another shape. The rhythm of your anointing is taking another shape. The rhythm of your finances is taking another shape. The rhythm of your talent and your career is taking another shape. The rhythm of your giftings is taken. It's taking another shape. Do I have some believers in the building? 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 Eastern Cape, the rhythm is changing. Eastern Cape, the rhythm is changing. Bafundisi bami, the rhythm is changing. When the rhythm changes, nendaba ziyachinja. Kuthiwa wozani nizobona. Wozani nizobona. Usomandla wabavelele. Izani obekade lahliwe uyabuyiswa. Obekade hluphekile usayasikeleleka. Obekade ngaphansi usengaphezulu. Obekade delelwa usayahlonishwa. The rhythm is changing. The rhythm is changing. The rhythm is changing. Tena Magdalene, the rhythm is changing. Ivili ligaya ngonye indlela lenye iqala ngoku. Liyahamba ivili. Liyahamba ivili. Sonke simangenyanga. Tshintsha ivili. The rhythm. The rhythm. And this time is changing for your faith. This time is changing for your faith. We are going to see money in this ministry like we've never seen before. We are going to see the improvement that we have never seen before. Your life will be a testimony. Kakade phambi kokukhanya babekhona umnyama. The power of light is in your darkness. The power of your authority, it is in your degradation. Amandla egunya lakho asekudelelweni kwakho. Amandla obutyebi bakho asenhluphekweni yakho. Kwandilungela ukuba ndihlupheke nabantwana bakaSomandla ukuze ndifunde izimiso zakhe. At the end of the day, the one that was suffering, he became a prime minister. Uncle me, tell the righteous. Uncle me, waxelela amalungisi. Zolu, tell them. Diaz, usohlupheka kakhulu, soxakeka kakhulu, as if God is not real. That is why I came to tell you. Don't worry about this. Lungis kuzolunga. Antonye, I told you when I began that tonight, it's another time of your life that you'll never forget God is real. And this is one part I'm a fingertips. I'm here to tell you the message from God. The rhythm has just changed. The rhythm
has just changed. Yokhala cousin bakho, yokhala bafowenu, yokhala abangani bakho, yokhala abantu hamba nabo isonto but hayi izinto zitshintshile the rhythm. The rhythm. Your business partners are going to marvel. Itshintsha kanjani kanti hayi ubusentabeni. God sent me as a prophet of God tonight to tell you the rhythm. The rhythm. The rhythm has just changed. Tell them it shall be well with the righteous. Qobile ngoku. Dithethe izinto in 20 years emshadweni. In 27 years in ministry. When God changes your rhythm, even when you get amazed. Yebo. Lord, do it. Yebo. Your marriage of many years that was sour will turn sweet overnight. Umshado wakho xaka 10 years yonke. God is changing the rhythm. Now uhleka ngikhwebule ekamera ukhala abantwana bayomamela emnyango kahle kwenziwane because they've never seen such a thing. Kanti somandla uchange i-rhythm. Kuyoba ngathi sanda ukuthathana ngoku kanti hayi kudala. But God has changed the rhythm in your very marriage. Bafowethu amayima abandla wenu. Apha emdantsana. Uzawuqala. Hayi ngoku ukhahla. Ivili lijikelezile. I-rhythm itshintshile. Bantu bam. Ziyojika izinto. Isinamva liyabuka. Yanizaba ngathi isinamva liyabuka. Ubukade uyinhlekisa elithi ixesha. Hayi. Uzawusina wena ngoku. Bahlale phansi babukela abanye. Umakhaya ndamakhosha. They will sit and you'll be dancing. Make the cycle bigger. God is changing your life for the better because you are righteous. Ulilungisa. Tell them. Awujayive wena ngoku. Cha nesitapho ongazange wazibona chaya zona yakho isekile. Make the cycle Make the circle bigger. Make the circle bigger. Make the circle bigger. Make the circle bigger. In our ministries, go jive thina. In our careers, go jive thina ngoku. In our marriages, go jive thina ngoku. Empilweni yethu uzawusina thina ngoku. Tell them. Tell them. Baxelele. Ndizamkhulela ingoma yakudala ngoku. Oh, there is one thing I know. Lisekhona njabe siyafana ngoku. Has never Sing like you've never sung before. there is one thing. It's a very big sign. Nasenkanga. Sing it by faith. Oh, there is one thing. I'll stop it.
this unto this far. has never failed me yet. Oh, has never failed me yet. Oh, Jesus' love has never failed me yet. Oh, there is one thing I know. Everywhere I call Jesus has never for to this there is one thing. There is one thing I know. Everywhere Jesus I call Jesus loves Jesus has never unto this far. Lift up your hands wherever you are. Tell the righteous it will be well. In the midst of all this, Pastor Bam, what you see is a reality. But there is a message bigger than the reality. Tell them it shall be well. I am an envoy. I am an ambassador carrying a message to you. And it was beginning nasi isiqinisekiso. Lungisa uzawuluka. Nizawusidla isiqhamo sokuluka kwenu. Lento yokuthanda somandla sekunzima kunje. Uhambe ngezimiso sakhe sekunje. It will pay you. Your father is telling him and saying, I should tell you. Zandla zethu phezulu. I feel like if you want to come here for 2 minutes, you can come. Let us pray. Ubufuna ukuzapha ngaphambili sithandazeni, you can come. Funa sithandaze. It's a mountain prayer. The time for your restoration has come. Into ezadliwa. They are coming back. Unfairness shown to you. Tell them it shall be well. Sonke siyathandaza. Sonke siyathandaza. Open your mouth and pray to him. Talk to him. Thank you, Father. Pray. Tell him exactly how you feel. Cut their drums and put some strings and pray. Yes. There's an anointing that is helping the righteous.
Your giftings shall manifest. They will pay you well. Doors will open. Ways will be made straight. Crooked ways will be made straight. Your name will be mentioned in the relevant places. For the Lord is changing your story. The deals that you need to get, you will get. God is fixing. Ariya Moho, let's pray. There's an anointing helping us, strengthening our knees. Answers, healings that must take place, miracles, signs and wonders. Zifata Komando Koshe. Sickness is melting. Curse is broken. Doors burst open. Iron bars banded. I'll give you praise by the reason of the anointing. Thank you, Father. Thank you, Father. Thank you for changing our rhythm. In the name of Him who died and rose again. His name is Jesus Christ. It is done. Itilongo selizokhala bakithi jantela bagcwele sondelani anganani itilongo selizo sondelani One more time. Ndiyacela ke sishayile izandla lo osinikeza umyalezo. Ake simenze omkhulu. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. One more time. The bishop of our own. Bishop Pipi Hlengani, come on. Let's put our hands together. Thank you, Bishop. Come on, let's celebrate our own. Bangwele, lentaba yokuqala ka-2026. Ndiyacela siyicelebrate. uThixo usinike utata umkhalisa wasethi pattern. Wafika umama uNkonzo ekseni walaunch glory. Wafika uBishop wathi nathi ndiyathethwa nguNkulunkulu. Ndiyaqala 2026. Ngoku uBishop ashumayelayo ithi into niza kumtsiba nyani uMay kodwa sukani kwindawo zonke nizobulela noba lola suku lodwa simapha noba contente sizobulela uThixo.
ngoba lento ayithethileyo yona uzawuyenza kodwa umbulelo sawenza. Masize napha ngoMeyi nge-21 kaMeyi sizothi enkosi baba. Ubani nityhala ngenkani sawuyenza ibe ngcikele but ngicela uyiyeka. Bathandekayo, ndiyacela nje ukuthi sisagoduka uThixo usisikelele ngutata uHaya. Nangu phaa ngasemva, nangu naye Bheka, nguye lo usenza uba sibe nentente, sibe nezitulo, sibe nestage, sibe nayo yonke into. Ngicela nimshayile izandla bazalwane. Bishop, thank you so much. One more time izandla for the bishop.